Blönduóskirkju, þessum fallega mánudegi, fallegt veður hér hjá okkur á Blönduósi. En við hefjum stundina með því að signa okkur í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda og byggjum: vertu Guð Faðir, Faðir minn, í frelsarans Jesú nafni, hönd þín leiði mig út og inn, svo allri synd ég hafni. Og við höldum áfram að lesa upp úr Matteusarguðspjalli í fjallræðunni og við erum hérna á síðustu orðum 6. kaflans. Enginn getur þjónað tveimur herrum. Annaðhvort hatar hann annan og elskar hinn, eða þýðist annan og afrækir hinn. Þér getið ekki þjónað Guði og Mammon. Því segi yður, verið ekki áhyggjufull líf yðar, hvað þér eigi að eta eða drekka, né heldur líkama yðar, hverju þér eigi að klæðast. Er lífið ekki meiri en fæðan og líkaminn meiri en klæðin? Lítið til fugla himinsins, hvorki sá þeir né uppskera né safna í hlöður, og Faðir yðar himneskur fæðir þá. Eruð þér ekki miklu fremri þeim? Og hver ykkar getur með áhyggjum aukið einni spönn við aldur sinn? Og hví eru þér áhyggjufullir klæðnað? Hyggið að villigljum vallarins hversu þær vaxa, hvorki vinna þær né spinna. En ég segi yður, jafnvel Salómon í allri sinni dýrð var ekki búinn svo sem ein þeirra. Þess Guð skýrir svo gras vallarins sem í dag stendur en á morgun verður í uppkastað. Skyldi hann þá ekki miklu fremur klæða yður þér trúlitlir. Amen. Já, verið ekki áhyggjufull lífið þar, segir Jesús hiklaust. En það þýðir samt ekki það að við eigum að flýja frá áhyggjum með því að telja okkur trú að horfurnar sé eitthvað betri, eða þetta þýðir ekki að við eigum að vera með einhvern sljóleika gagnvart lífinu, því að við þurfum ávallt að vera með árvekni og ábyrgðarkennd svo við getum unnið gegn aðsteðjandi vanda og hættum, og það á svo sannarlega við í dag. En Jesú vill að við séum raunsæ. Hann talar ekkert það að við komumst hjá því að finna fyrir þrautum og þjáningum. En hann talar að við eigum að láta vanda hvers dags nægja. Að við eigum ekki bæta því við sem ef til vill gæti gerst á morgun eða hinn eða í framtíðinni. En kristin trú er ekki lífsflótta trú. Ekki flótti frá raunveruleikanum, heldur hvetur hún til árvekni gagnvart lífsins hag og þörfum, til ábyrgðarkenndar og fórnandi elsku, sem fyrir trú og bæn sækir þrek og styrk í heilagan anda. Og Jesús segir ennfremur, enginn getur þjónað tveimur herrum. Þið getið ekki þjónað Guði og Mammon. Þegar hann er að tala Mammon, þá er hann að vísa til fjármuna og stöðu og valds. Hann mælir þó ekki eindregið gegn þeim svo framarlega sem við þjónum lífinu og stuðlum að velfarnaði þess. En hann segir sannarlega og leggur áherslu á að leitið fyrst ríkis Guðs og réttlætis og stuðlið að velfarnaði þess. Þá mun allt þetta veitast yður auki og þá til gagns og til blessunar. Faðirinn himneski veit að þörf er fyrir verandi gæði til framfærslu og velfarnaðar, en ásælni í auð og veraldarhyggju, það er að missa sjónar á æðri verðmætum. Þá ertu að fjötra sál þína og hjarta og skaða líf þitt. Ef þú einblínir á ásælni í auð og völd. Faðirinn himneski sem frelsarinn birtir vill að við tilheyrum sér og tilheyrum Guðs kirkju og við þörfnum þess öll. Fremur að leita lifandi Guðs, fela okkur forsjá hans og stuðla því að kirkja og samfélag votti nærveru hans í lífi okkar.
Við þörfnumst þess að skynja og reyna að við lifum umlukt veruleika lifanda Guðs og við njótum þess. Og við eigum að vera farvegir ljóssins hans og lífs í nafni Jesú. Kæru vinir, nú skulum við biðja saman. En ég ætla að byrja á að lesa hérna trúarjátningu vonarinnar sem eftir Argentínumann en Kristján Valur Ingólfsson þýddi. Ég trúi á Guð allra trúarjátninga, með öllum sínum sannindum, en umfram allt trúi ég á þann Guð sem rís upp úr andvana orðum til þess að verða hluti af lífinu. Ég trúi á Guð sem mér nærri og fylgir mér hvert skref á jörðu, sem oft og einatt gekk á eftir mér og fylgdist með mistökum mínum og þjáðist með mér þess vegna, sem stundum gekk við hlið mér og talaði við mig og kenndi mér og stundum gekk á undan mér og leiðbeindi mér og gaf mér taktinn í göngulaginu. Ég trúi á Guð sem á holdi og blóði, Jesús Krist, Guð sem varð manneskja eins og ég og gekk í skónum mínum, Guð sem fór sömu leið og ég og þekkti ljós og skugga, Guð sem neytti matar og leið hungur, átti heimili og var einmana, var fagnað og bölvað, var kyrstur og hræktur, var elskaður og hataður. Guð sem tók þátt í gleðskap og sorgarstundum, Guð sem hló og grét. Ég trúi á Guð sem horfir með athygli á heiminn, sér hatrið sem breiðist út og aðskilur, hrekur til hliðar, særir og deyðir, sér kúlurnar sem smjúga í gegnum húð og hold, sér saklaust blóð sem úthellt yfir jörðina, sér höndina sem grípur ofan í ókunna vasa og rænir því sem aðrir þurfa til matar. Sér dómaran sem dæmir þeim í hag sem borga best og setur hræsnina á æðra sess en sannleika og réttlæti. Guð sem sér menguðu fljótin og dauðu fiskana, sér eiturefnin sem eyðileggja jörðina og setja göt á himininn. Guð sem sér hvernig framtíðin fjötruð í veðböndum og skuld mannanna vex. Ég trúi á Guð sem sér þetta allt og heldur áfram að gráta. En ég trúi líka á Guð sem sér móðurina sem fæðir, sér hvernig lífið fæðist með þraut, sér 2 börn að leik, sér útsæði samstöðunar sem vaksa, sér runna blómstra í rústunum, sér nýtt upphaf. Sér 3 ruglaða konur sem hrópa réttlæti og eiga sér óskadraum sem aldrei deyr. Sér sólina kom upp hvern morgun því að núna tími tækifæranna. Ég trúi á Guð sem sér þetta allt og brosir breitt því að þrátt fyrir allt þá von. Amen. Og biðjum. Já, þakkaði Drottinn minn að þú ert með okkur allar stundir. Blessaðu líf okkar alla tíð. Og himneski Faðir, þakka þér að enn fæ ég að undirbúa jólin, en einu sinni að undirbúa jólin. Hjálpaðu mér að finna stundir kyrrðar og bænar, svo ég geti minnst og hugleitt undur umhyggju þinnar og skynja friðinn þinn
og látið frásögnina fæðingu frelsaranna snerta hjarta mitt og huga. Gef mér gleði og þakkar hug, auk mér trú, vek von og kærleika til þín og til allra manna. Í Jesú nafni. Amen. Biðjum saman bænina sem Jesús kenndi okkur. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki. Verði þinn vilji, svo jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Takk kæru vinir að vera með mér þessa stund. En það eru bænastundir klukkan 12 á föstudögum, laugardögum, sunnudögum og mánudögum og Guð gefi ykkur góða vinnuviku.